lub siab phem, koj nrog kuv tseg koj lub siab dub, koj tsis hlub kuv, kuv txoj kev hlub koj tsis khuv xim, kuv lub kua muag thiaj li tau poob kuv lub siab thiaj li tau mob, txoj sia yuav tu, yuav tu thiab. Yog kuv ntxov paub txog koj lub siab, yuav tsis tig ntsiag koj ib muag. No los peb nyob laij na, peb nyob laij ib thib tso, rau qhov ntshav siab tsawv lawm. Yog li yog tias leej twg pom kuv qhov laij no na, pab share mus kom txog Vam na. Tus Vam Meej Yaj uas nyob Alaska, nws muaj ib tug tij laug thiab ib tug kwv, ob tug tij laug, lub npe hu ua Laug Yaj thiab Zoov Kos Yaj na. Koj tsis txaus siab rau kuv yom. Kuv tsis tau cem koj hais tias kuv yuav muab koj tua na, ok. Kuv yeej tau hais rau koj tus muam lawm los mas, kuv yeej tau hais rau koj tus muam tias koj tus muam hais koj es kom koj tsis txhob uas tuaj cem cem tib neeg yom, kuv yeej tau hais li ntawd lawm mas. Tab sis kuv tsis tau hais tias kuv yuav muab koj tua. Es hnub no koj hais ib qho laij es koj ntshai ntshai tsam ib ntsis neeg ntiaj teb pom koj lub ntsej muag qias neeg koj ces no neeg ntiaj teb ho yuav hais koj na. Kuv qhia koj, koj txhob khav tias koj zoo zoo mas, peb tib neeg no cia neeg ntiaj teb ntsia yus, ok. Kuv hais ncaj rau koj na, koj hais tias kuv niam ntiav neeg tua koj, koj daim laij na, kuv khaws tau lawm na, kuv yuav coj mus report rau police ntag. Peb yog neeg nyob no, tus neeg li koj xwb kuv tsis tau ntshai. Nco zoo zoo hais tias koj twb mus hais, wb mus hais pes tsawg zaus tom khuaj koj twb yog tus ntshai kuv sab, koj twb yog tus swb kuv 100 percent sab. Koj cov ntawv kuv tseem khaws tau tib si na. Nco zoo zoo hais tias cov kuv coj koj mus foob, kuv mus ua ntawv tiv thaiv koj los kuv yeej khaws tau tib si txog niaj hnub nim no. Ho cov wb mus hais khuaj es koj yog tus neeg yuav tua kuv, es yeej muaj tseeb. Koj lees koj hauv koj lub siab, tsis yog kuv hais, tsis yog kuv iab liam koj na, los kuv yeej khaws tau tib si nyob ntawm kuv tus kheej ntawm no. Xyov koj cov koj puas nqa na, thiab xyov lawv puas muab ib phau rau koj kuv tsis paub na. Tab sis kuv li yeej tseem muaj nyob khov kho ntawm kuv tus kheej no. Yog koj xav saib kuv mam muab rau koj saib los tau. Wb twb sib nrauj tau ntev ntev li koj hais lawm los mas. Es cas koj piav es koj pheej piav qhov kuv mus deev hluas nraug, koj piav es koj piav koj qhov koj zoo xwb na. Tawm koj lub niag ntsej muag li kuv lub no los rau neeg ntiaj teb pom mas los. Yog leej twg pom no ces pab share mus no. Tam sim no kuv paub hais tias tus Vam Meej Yaj na, es tam sim no lawv muab daws lub niag npe hu ua Nkias Mas no ntshe Nkias Pais xwb. Es nws nyob tsis tau teb chaws no ces khiav nyob Nplog teb lawm na. Khiav nyob Nplog teb lawm zoo nkaus li yog mus nyob lub niag nas nyaus los yog dab tsi ntawd lawm no na. Es nej cov Hmoob Nplog yog tias leej twg ho pom no los pab share mus thiab. Cia kuv mam li muab tus txiv neej no cov duab coj los phauj rau nej ntsia na. Hnub no los kuv yuav mus hauj lwm thiab ces kuv hais me me xwb. Kuv qhia rau koj hov Vam os, kuv tsis tau hais rau koj tus muam hais tias kuv yuav ntiav neeg tua koj no na. Koj hais ces koj hais li no na. Koj cov, kuv qhia rau koj, koj txhob khav hais tias koj yog txiv neej koj txawj koj ntse mas, kuv saib koj yog ib tug niag poj niam xwb, tseem ruam tshaj poj niam lawm thiab. Thaum koj hais luag yom, thaum koj mus hais lawv na, mas koj mus tuav kiag lawv niam lawv txiv lub npe qhab puag xyoo 2004 peb tsis tau tuaj, nws txiv niam Suav no nws txiv twb, niam Suav no nws txiv twb tuag lawm na. Koj tseem mus tuav kiag nws niam tias nws niam mus tham tus ub tus no no na. Kuv yeej hnov lawm kuv thiaj hais os. Tej no yeej muaj plhuj tiav kuv thiaj hais na. Ces koj hais ces luag tej pom ces vim rau qhov tias kuv thiab koj wb tau ua niam txiv sib nyob ua ke ib zaug muaj ib lub neej dua los lawm, luag tej pom ces lawv thiaj hais kuv, ces kuv thiaj tau hais koj. Tab sis kuv tsis tau koj tus Facebook ne. Koj muab kuv nplaj lawm ne, thaum ntawd kuv hais koj tag koj muab kuv nplaj lawm, ok. Ces kuv tsuas tau koj tus lub npe sau tus WANG ces Yees tom qab xwb. Tus no yog tus koj khwv tswv yim rau kuv ntag, paub kawg. Tab sis kuv hais rau koj hais tias kuv tsis tau hais li cas rau koj tus muam na. Kuv tsuas hu los hais rau koj tus muam hais tias kom koj tus muam ho pab hais koj, koj pheej tuaj cem cem tus ib tug viv ncaus Hmoob Hawj ntawd. Tus viv ncaus Hmoob Hawj ntawd koj puas xav paub? Tus neeg pab kuv, tus neeg ntawd yog kuv tus viv ncaus niam txiv kwv tij ib plab yug los. Kuv qhia zoo zoo li no rau koj es tsis txhob nkag siab mus rau tus niam tais Suav ntawd. Niam tais Suav yog tus neeg tuaj sab Meskas tod tuaj txhais lus rau kuv xwb, luag yeej ua luag hauj lwm txhais lus nyob rau hauv no tswb. Ces lawv ntiav nyiaj nws tuaj sab txhais lus tuaj rau kuv xwb. Es nws tuaj txhais lus rau kuv ob zaug ntawd, koj pom ob zaug nram khuaj los mas qhia no rau koj. Tab sis tus yuav fias cov ntaub ntawv foob koj es rau kuv yog kuv tus viv ncaus. Ho tus uas yuav coj kuv mus ntsib tus xam tus nai tus no tus no yog kuv tus viv ncaus. Kom koj nkag siab li ntawd, yog kuv tus viv ncaus, txawm tsis yog niam txiv ib plab xya los yog kuv ib tug hlob tus ntxhais. Qhia li no rau koj, tej zaum koj yuav to taub. Yog nws xwb tsis yog leej twg, ok. Ces kuv paub koj zoo kawg li os Vam. Kuv tsis tau hais phem rau koj na, qhov kuv hais koj no na, vim yog kuv tseem hlub tshua koj. Kuv tseem xav hais tias koj no txawm phem thiab zoo los koj yog me nyuam ib leeg txiv, ok. Txawm nyiam koj tuag kiag mus ua dab ua ib pawg niag av lwj rau hauv lawm los luag pom koj cov me nyuam na luag yeej tseem tias, cov niag me nyuam no yog Vam Meej cov, ok, tseem ev rawv koj lub niag npe na. Es kuv thiaj xav kom koj no ua ib tug txiv es ho txim txiaj thiab, es tsis txhob mus hais koj rab qau loj qau ntev, tsis txhob mus cem luag niam luag txiv. Lawv cem koj kuv saib, kuv tso koj tus nyuag tij laug lub nyuag npe Zoov Ko thiab laug nkawd ob lub npe twb mob mob koj siab sab. Kuv tso nkawd thiab nrog koj nom npi, koj tus niag pog mus deev nom npi ntawd hauv, kuv saib mob koj siab kawg os. Twb mob mob koj siab ne, qhab twb tsis yog koj niam yug koj na, koj ob tug kwv tij xwb twb txawj mob koj siab ne. Es ua cas koj mus hais lawv niam ho tsis txawj mob lawv siab? Es neeg ntiaj teb hais kuv ne, es kuv ntshai tsam koj cov me nyuam poob koob poob npe kuv thiaj li hais tias o, cia kuv mam li hais rau koj tus muam, kuv tsuas hais rau koj tus muam hais tias kom koj tus muam pog Zeb na pab hais koj. Es koj twb los nrog pog Zeb nyob lawm kom pog Zeb ho pab hais koj, kom koj tsis txhob tuaj cem tus ub tus no, es niam tsis txhob tuaj qhuas koj rab me qau loj qau ntev tsis tau txiag lawv lub pim no na. Es kom koj txhob hais li no. Es tsis yog hais tias, es kom koj tsis txhob xav hais tias koj no es mus nyob Nplog teb lawm es koj yuav mus nyob ywj pheej na, kuv qhia koj na. Kuv yeej tau hais los mas, koj mus nyob Thaib teb koj twb ntshai kuv ne. Kuv tsis tau hais tias koj hais kiag rau niam hlob ntsuj hlob no, kuv tsis tau hais li ntawd na. Tab sis koj twb mus hais rau kuv cov neej tsa, kuv tsis paub tias koj hais rau leej twg li na. Tab sis yeej muaj tus neeg hais rau kuv los, ok, es kuv thiaj li hais na. Yeej muaj tus neeg hais kiag rau kuv los hais tias, ua li cas koj ho ntshai mus nyob teb chaws ntawd, koj hais tias kuv cov neej tsa nim nyob tag rau teb chaws Thaib lawm, mas koj ntshai ntshai nyob teb chaws Thaib li koj thiaj tsis nyob teb chaws Thaib, koj thiaj li yuav mus khiav mus nyob Nplog teb. Qhov koj cov phooj ywg zoo zoo kiag twb tseem qhia kuv na. Kuv tsis tau yog hais txiv hluas Sa lawm, kuv qhia rau koj. Tej zaum koj xav tias yog txiv hluas Sa tus qhia kuv thiab tab sis tsis yog. Tus ntawd yog koj ib co phooj ywg zoo tshaj nyob ntawm koj thiab. Lawv twb tseem qhia kuv li ntawd es kuv thiaj hais li ntawd rau koj xwb. Kuv thiaj hais rau Zuag hais tias koj twb tseem hais li ntawd rau kuv cov neej tsa na, es niam hlob Ntsuv lawv thiaj li hais li ntawd tuaj rau kuv na. Hais li ntawd rau niam tais Lig, niam tais Lig thiaj hais rau kuv xwb os, es tus neeg ua lim hiam rau kuv twb yog koj ne, kuv nim tau ua lim hiam rau koj. Koj twb yog tus niag phem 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 muab vaj muab tsev nyiag muag tag, peb cov niam tub tsis muaj chaw nyob. Peb mus nrog Meskas nyob puag thaum lub 5 hlis 2014 txog ntua lub nim no 12 hlis 2015 es kuv mam li mus nrog Meskas nyob, mus nyob shelter tau ntev npaum ntawd na, es kuv cov niam tub peb mam los nyob peb tsev na. Cas koj tsis hais koj tej kev qias no na? Es koj twb hais ne, es kuv twb hais rau Zuag hais tias, o, kuv twb nrog Zuag, kuv twb nrog koj zoo siab hais tias koj twb mus tau ib tug niam mos ab lawm, es twb mus tau ib lub neej zoo zoo ua lawm ces tau zoo tuag kav tsij tuag twj ywm tim ko, tsis txhob nqov nqov ntuj tuaj cem cem cov neeg tim no. Es kom koj yuav tsum nco ntsoov rau koj lub hlwb hais tias neeg thoob qab ntuj no tsis yog muaj koj ib leeg thiaj li muaj kwv muaj tij thiaj muaj neeg nyob thoob qab ntuj xwb na. Yeej tseem luag, yeej tseem muaj luag kwv luag tij, luag yeej tseem muaj luag neej luag tsav nyob thoob lub niag ntiaj teb qab ntuj no na, es koj tsis paub ntshai tuag los ua cas? Koj pheej nyob tim koj pheej cem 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 tuaj es tuaj tuav luag niam luag txiv npe ces luag niam luag txiv tib si no na. Kuv qhia ncaj rau koj lauj, Vam lauj, koj twb cem kiag niam tais Suav niam ne. Niam tais Suav niam no, niam no twb laus laus na, twb laus laus, twb yuav mus paj tag lag hnub twg twb tsis paub na. Es koj tseem lub zoo mus cem lawv na, lawv twb tsis paub koj na, koj xav na. Es koj muaj teeb meem nrog niam tais Suav ua cas koj tsis cem txij niam tais Suav rov los xwb? Es koj ho yuav mus hais dab neeg mus cem niam no, niam tais Suav niam tib si. Es koj no muaj teeb meem rau kuv ua cas koj tsis hais txij kuv xwb? Es koj tseem npav yuav mus tua kuv niam thiab kuv cov nus tom zos 16 thiab. Koj hais koj yog ib tug neeg zoo los? Koj mas tseem tshaj ib niag poj niam ris lub niag piv thiab lauj Vam lauj. Ho koj tus muam Zuag pog Zeb los xyov nws txawj ntxeev li cas rau koj na. Tab sis kuv lo lus kuv hais rau pog Zeb mas kuv qhia koj, kuv yog ib tug neeg tsis tau xaiv thiab ib tug neeg tsis ntxeev lus li koj na. Qhab kuv nyiam hais kaum zaus lo lus, cov lus ntawd los kuv yeej tseem hais tau, hais 100 lo los kuv yeej tseem, 100 lwm los kuv yeej tseem hais tau kuv lo lus ntawd rau koj mloog na, qhia li no rau koj lub niag pob ntseg ntawm ko na. Cuab kom zoo me ntsis na, qhia li no rau koj. Es koj nim hais tias kuv tham hluas nraug, koj nim muab kuv rhuav. Kuv tsis tau hais rau pog Zeb hais tias kuv yuav ntiav neeg los tua koj no, tab sis koj twb hais tau koj lo lus tawm hauv laij hais tias koj ntshai tso koj lub niag ntsej muag li kuv no na. Es tsam ib pliag lawv ho pom tias o, niag Vam niag zoo li ntawd los sav no na, koj ntshai tso koj lub ntsej muag os. Es koj tsis tau luag tso na, tab sis kuv tsis ntshai koj, kuv tsis ntshai leej twg pom, vim rau qhov kuv tsis tau mus txiag qau li koj hais, kuv tsis tau mus deev hluas nraug. Neeg ntiaj teb nyob hauv lub qab ntuj no na, yog hais tias deev hluas nraug lawm ces luag yeej ntes tau mas, thaij duab yeej thaij tau los mas. Es ua cas koj hais tias kuv mus tham hluas nraug, kuv niam mus tham thaiv mus tsoob thaiv, es koj niam ntes tau kuv mas koj yuav muab thaiv wb tua. Ntuj, koj puas paub txaj muag na Vam? Thaum ntawd kuv twb xam maj yuav kiag tau lub iPhone rau koj ne. Thaum ntawd cov iPhone nyuam qhuav tawm tshiab tshiab os. Xyoo ntawd na kuv twb yuav tau ib lub iPhone 2010 thaum ntawd rau koj lawm na. Es kuv twb yuav tau lub iPhone rau koj es nim no nyob xya deb yim deb thaij ib nyuag koob duab, es yog kuv niam mus tham thaiv mus khawm thaiv puag thaiv luag ntxhi sib nwj sib hnia, es koj thaij ib koob duab es niam nrov ntuj cuj nkaus xob nthe es kuv niam hnov es kuv niam ceeb nkaus kuv niam khiav cas. Yuav qhab thaij kiag video los yeej tsis muaj neeg paub na. Es yam koj ho tsis ua ntawd los rau neeg ntiaj teb saib na. Koj xav tias koj muab kuv nrauj tag, thaum kuv nrog koj nyob kuv laus laus, tab sis nim no kuv los nyob kuv, kuv hluas lawm ntau, nyiaj txiag los kuv muaj ib tus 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 no thiab siv thiab, ua kuv mas tsis nyuaj siab li os, kuv qhia rau koj. Es nyiaj txiag los kuv tseem muaj ib tug ib tug ib tug no thiab, noj hnav los tseem tau zoo noj tau zoo hnav thiab, tseem hluas lawm ntau thiab, twb tsis laus li. Yog kuv nrog koj nyob nim no lawv pom mas ntshe lawv yuav tias ntuj, ua li cas es. Tab sis thov txim na, hnub no kuv ua pog laus kiag xwb ntag na. Thiab thaum kuv nrog koj nyob na, kuv qia qia neeg li, es kuv khib khib nyiab, tab sis nim no kuv nyob kuv lawm kuv kuj tsis khib nyiab li ntawd thiab a. Es yog wb ntshaw nyob ke no tej zaum kuv yuav yog koj tus me ntxhais xwb lauj. Qhia li ntawd rau koj. es kuv tsis tau tu siab rau koj li os. Thiab koj cem cem kuv hais tias koj yuav muab kuv coj mus kuv cov duab liab qab mus phauj Facebook. Kuv mam qhia koj, tej zaum qhov ntawm koj tej zaum yog koj tseem nco kuv xwb nawb. Koj tseem nco kuv kawg nkaus, koj mas nco kuv li nco es koj thiaj li muab kuv nim no cov duab khaws txog ntua niaj hnub niam no. Thiab kuv yuav qhia ib qho me ntsis rau koj. Leej twg hnov yeej meem share mus kom txog rau tus laug thiab tus zoo kos no thiab. Coj mus tso YouTube los kav tsij coj mus tso kom nej ho tau nyiaj thiab na. Qhov kuv chim siab tshaj plaws hauv kuv lub neej na, vim yog thaum Vam mus yuav Vam tus me niam yau no los na, Vam twb cog lus rau kuv tag lawm tias Vam yuav los ces peb yuav tsum nyob ib tse xwb. Thaum ntawd kuv tsis tau zoo nkaus li niam no na, yog kuv zoo nkaus niam no mas ntshe nws npuaj kuv mas ntshe kuv twb npuaj rov qab os. Tab sis thaum ntawd mas kuv tseem zoo nkaus li uas kuv tseem nav nav thwm nws ob tug kwv tij ntawd yam nkaus li yog kuv niam kuv txiv yug kuv ntag os, qhia ncaj qha rau lub ntuj daim av tsa tau tes tib si no. Mas kuv tseem nav nav thwm li ntawd. Mas Vam twb los cog lus li ntawd rau kuv lawm mas kuv thiaj tias, Vam yuav tau los ces txawm phem thiab zoo los peb nyob ua ke na. Vam tus tij laug laug na, hu kiag Vam wb mus tom nws tsev rau kiag ib lub rooj mov, nej puas paub cov rooj mov uas dawb dawb uas ya es peb niaj hnub noj noj quav quav ntawd xwb los mas yog es muaj ib pluag noj es sawv daws ua na. Vam tus tij laug laug kiag twb hu kiag kuv mus hais, Vam wb mus hais tom nws ne. Es nws twb hu kiag hlob Nyiaj Thoob, tom qab no nws tseem liam hais tias kuv tham hlob Nyiaj Thoob thiab no no, ces lub ntuj thiaj npam nws, nws thiaj tsis tau zoo neej ua ntag na. Nws hu kiag hlob Nyiaj Thoob, hu kiag Tub Lauj, tsis hu leej twg li, hu kiag hlob Nyiaj Thoob, hu kiag Tub Lauj, nws, Vam tus tij laug zoo kos, Vam tus tij laug laug, npaum li no leej xwb, mus hais kuv kom los txog ces peb yuav tsum nyias nyob nyias xwb. Tab sis Vam twb los cog lus pes kaw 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 av rau kuv, nim muab kiag kuv ob sab me ko taw coj mus tsuj kiag Vam lub niag taub hau no ne, hais tias, los txog ces yuav tsum nyob ua ke. Kuv thiaj li tuav rawv koj lo lus ntag os Vam, es kuv thiaj li hais tias, txawm li cas los los txog ces peb yuav tsum nyob ua ke xwb. Koj tus kwv tij laug thiab Zoov Kos nkawd na, hais npaum li cas los kuv hais tias los txog ces peb nyob ua ke xwb, peb tsis nyias nyob nyias li. Qhov no share mus kom txog nkawd thiab los tau na, kuv tsis tau ntshai kiag li na. Kuv mas lub siab no los loj li loj tsam no kuv tsis ntshai lawm. Thaum ntawd kuv ntshai ntshai thiab thaum ntawd kuv tseem muaj txoj kev hlub no, tab sis tam sim no kev hlub ploj tag, kev mob kev chim siab tuaj xwb tsis hlub li. Kuv tseem hais, kuv nyuam qhuav teb kiag lo ntawd xwb na koj puas paub Vam? Koj ob tug tij laug mas cuag nkaus li koj yuav kiag tau tus niam dawb niam yau no los es neb lub neej yuav ciaj kiag Donald Trump es yuav tau kiag Donald Trump pob nyiaj siab li siab es ntshe txij nkaus ntuj li pob. Es laug thiab Zoov Kos nej peb tug nws nej koom siab ua rau kuv ne. Es laug npuaj rooj nrov toog tod tuaj, Zoov Kos npuaj rooj nrov toog tod tuaj ne, es kuv zaum nruab nrab ne. Es nej, koj ob tug nyuag kwv tij qias neeg ntawd npuaj rooj nrov toog tod tuaj es nyuag twb tsis hais na, nyuag qhob noom nyuag ntaub so tes mas ya txij neeg na puas paub? Es ya tag es twb tsis muaj ib qho nyob saum lub rooj na, rau kuv na. Es kuv thiaj xav lawm hais tias sim neej no yog nej muaj peev xwm ua npaum li koj rau kuv na, kuv mam nyob ntsia seb neb lub neej ne neb puas yuav muaj nyiaj nplua nuj, es ntshe niam dawb los yog koj tus me niam tas tas siab los txog ne, ntshe nws yuav ev kiag Donald Trump pob nyiaj nrov poog rau koj es ntshe yuav luaj zus laug thiab Zoov Kos nej yuav muaj nyiaj tag tus es nej thiaj li muaj peev xwm npuaj rooj ua nws me qhob noom ya tsis nqug rau kuv ho me niam no ntaub so tes ya tsis nqug rau kuv no tiag. Ua cas tsis txog twg li? Nyuam qhuav ua neej tau plaub nyuag xyoo ntau xwb, ua cas koj nyuam qhuav sawv kev tsees mus Nplog teb xwb, es ua cas koj tus me niam txawm siv mus txiag kiag Nom Npis lawm? Qhov ntawm no twb yog qhov kuv tso kiag es kuv sau kiag laug lub npe thiab Zoov Kos lub npe rau hauv tias nej tus me ntsuag nyiaj ntsuag kub os, es nej niam npuaj rooj qhob noom ya nrov npeeg rau kuv. Kuv qhia ncaj ncaj rau koj Vam os, thaum ntawd yog nej txhob ntshai peb nyuag tus leb li no ces nej twb ntaus kuv lawm, yog kuv nyob Nplog teb mas ntshe nej twb ntaus kuv tuag lawm. Tab sis zoo kuv nyob teb chaws no nej ntshai peb tus leb xwb os. Tab sis thaum ntawd ruam kuv ruam kuv tsis ntse li tam sim no xwb os, qhia rau koj li ntawd na. Koj ua npaum li no rau kuv, koj cov kwv tij ua npaum li no rau kuv na, Es hnub no koj nyuam qhuav sawv kev tsees mus Nplog teb, koj tus me niam tas siab ntiaj teb tus mus dev ntawd thiaj mus txig kiag Nom Npis es kuv thiaj li muab koj coj los tso kiag hauv hais tias ntuj, koj niam qhuas qhuas koj tus ntiaj teb tus mus dev os. Tus no es koj niam qhuas qhuas tias yog koj tus niam tsev zoo koj tus me niam tas siab os. Es nej peb kwv tij niam koom siab ua ib nqag ib nqag rau kuv os. Twb tsis yog nej peb kwv tij xwb na, teeb meem tsis haum siab yog kuv thiab koj xwb na. Tseem yog koj ob tug kwv tij thiab yog koj ob tug niam tij ua rau kuv tib si lawm, koj puas nco qab lawm? Qhov koj tus niam tij zoo ko na twb yog kuv ntawm no, lub xeem Hawj txheeb ze kuv na, nws tseem lim hiam qees rau kuv na. Nws tseem txwv tuag nthi kuv cov me nyuam tsis mus pub mus nyob tim nws na. Qhab mus nrog nws pw ib hmo nws twb tsis kam na. Ho nws cov niaj hnub tuaj pw ntawm kuv na, koj nkag siab lawm. Es kuv qheb qhov rooj lug a, kuv li kuv tus no siab loj siab dav, kuv tsuas xav tias wb kev niam txiv tsis sib haum tsuas muaj kuv thiab koj xwb, tej me tub me nyuam tod tsis cauj, tej kwv tej tij tsis cauj, tsuas yog koj kuv xwb. Kuv tsis ntxub koj cov kwv tij lawm, tab sis kuv qhia ncaj rau koj mas yog koj cov kwv tij mas zoo koj thiab laug lawv mas tuag kuv twb tsis xauj lawm, qhia li no rau koj lawm. Kuv tuag mas kuv yeej tsis qhab es nim no ua zais muag tso ris tig ncaj kuv twb tsis tig lawm, qhia no rau koj lawm. Nej txawm tsis ntsia kuv los kuv yeej tsis ntsia nej ib yam thiab os. Niaj hnub no kuv nyob kuv ntuj, kev kaj siab kuv muaj nyiaj txiag muaj tsheej pob, ok. Tab sis kuv tsis muab los sau no tsam ntsis nim no nej ho coj kuv mus foob thiab. Qhia li ntawd xwb. Ces kuv qhia no rau koj na Vam na. Ib los ob los los koj hais tias koj kuj tsum, koj paub mob koj siab yom. Kuv ua neeg no kuv yog neeg ib yam li koj, tsis yog tias kuv yog tsiaj os, kuv lub siab lub ntsws no yog nqaij yog tib neeg ib yam li koj thiab na. Koj twb txawj mob siab ces koj tsis kaw muab ntaub nplaum los nplaum koj lub qhov ncauj es tsis txhob tuaj cem cem. Wb yeej sib nrauj ntev ntev lawm los mas, tab sis koj puas nco qab koj txoj kev lim hiam rau kuv? Kuv yeej nco ntsoov rau hauv kuv lub hlwb no tag tiam neej no tsis ploj no. Koj xav tias koj yog ib tug txiv neej zoo zoo no, koj yog ib tug txiv neej zoo zoo, ua cas koj tseem rho riam los tua kuv tib si? Koj puas nco qab thaum koj yuav tua kuv yog vim dab tsi? Kuv hais kom koj nim no coj kom ncaj nruab nrab kom koj mus yuav koj niag pog yau los. Kuv hais koj xwb, koj xam maj rho hlo riam los twb nkaus kuv na. Thaum ntawd yog kuv txhob, twb yog kuv lub hlwb no ntse zog los yog kuv ruam ces ntshe kuv twb tuag kuv twb tsis muaj niaj hnub no na. Es koj twb tsis pom kuv niaj hnub no. Tab sis kuv qhia koj li ntawd, yog kawg mas nws rov qab hais ub hais no, niag Vam Yuag nws tsov tom ntawd nws tuaj cem cem kuv pab huv, nws tuaj cem cem kuv hais tias nws yuav muab kuv niam lawv tua tim zos 16 no. Nws twb hais kiag nws li cov laij li ntawd, kuv twb muab nws qhov laij rub laib coj tso kuv qhov Facebook, leej twg xav saib mus saib na. Kuv qhov Facebook sau kiag tias Soo Hawj no xwb, tab sis qhov tseeb tiag yog vim rau qhov kuv tsis mus txais luag lwm leej lwm tus, kuv tsuas txais kiag kuv cov txheeb ze, kuv tej neej tej tsav nkaus xwb yom, kuv tus Facebook no, es kuv thiaj li tso ntawd. Tab sis qhov laij ntawd kuv yuav muab tso kiag rau lub ntuj es kom neeg ntiaj teb pom na. Es yog tias tus Vam no na nws tsis yog ib tug Vam zoo zoo na, nws yog ib tug neeg tua neeg na, nws yog ib tug neeg tua neeg. Nws nyob rooj teb no los vim yog qhov nws nyob tsis tau. Kuv mam qhia nej tias dab tsi yog vim nws nyob tsis tau rooj teb no. Nws nyob rooj teb no ces qhov nws nyob tsis tau, ib yog nws khib kuv dhau lawm, vim rau qhov tias ntshe nws tseem khaws kuv daim duab nam a, nws daim tseem khaws kuv cov duab, nws hais tias nam a no yom. Nws tseem daws khaws kuv cov duab liab qab ntawd na, mas yeej ntseeg lawm tias nws yeej khib khib kuv lub paum na. Tej zaum kuv lub paum zoo nkauj nws khib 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 nws thiaj khaws txog niaj hnub no. Thaum ntawd kuv tsis zoo nim no kuv twb tab tom, nim no kuv tab tom nej pom kuv no kuv rog rog tab sis kuv tsis tau rog npaum no thiab. Tab sis thaum kuv nrog nws nyob na, kuv rog rog li kuv kam muaj 175 phaum. Ces tej zaum thaum ntawd kuv lub paum loj thiab puv puv ho tib lub me dawb paug loj loj kheej lam tej zaum nim no nws saib ntshe nws tseem huam huam yees, ntshe nws tseem khib khib kuv lub paum nws thiaj khaws txog niaj hnub no. Es Vam, koj txhob khib mas, nim no koj twb tsis ua lawm na, ces txhob khib lawm. Es kuv qhia rau koj, kuv yeej ntseeg lawm tias koj yeej khib koj thiaj khaws txog niaj hnub no los mas, tab sis mas kuv hais li me no rau koj na, yog koj yuav tso, ok, tso tau na. Qhov ntawd koj yog qhov very special kuv nyiam tshaj plaws. Kuv qhia no rau koj xwb. Kav tsij tso na, yog hais tias koj tsis muaj nyiaj, kuv cov duab muaj npaum li cas ntawm koj, koj tsis muaj nyiaj yom. Ces tej zaum koj mus nyob tau ib xyoos txwm nkaus los rau qhov tsaib no lub 4 hlis vas thib 21 los li cas koj mus rau Nplog teb na. Ces yog koj tsis muaj nyiaj lawm, saib tus YouTube twg los yog lub Facebook twg, koj tus YouTube twg los yog koj lub Facebook twg no, es lawv yuav tso nyiaj tuaj rau koj. Ces koj xav xav tso yeej meem coj mus tso na, coj mus tso rau hais tias yog kuv ntag no koj thiaj tau nyiaj zoo os. Ok, koj yeej paub lawm tias kuv nyob Sheboygan, kuv nyob Wisconsin no na. Ho koj ces kuv tsis xav paub li os. Vim rau qhov kuv tsis xav ris ib tug niag neeg lub niag npe hais tias yuav mus tham qau loj qau ntev. Kuv qhia rau koj, zaum no kuv mam qhia ncaj ncaj rau koj na Vam na. Koj rab qau kuv qhia ncaj qha lawm, tsis tau yog rab medium size. Kuv tsis dag koj na. Koj rab qau tseem kuj tsis yog rab extra small thiab, tab sis koj rab qau na koj tsis tham qhuas li no. Koj rab qau nyuam qhuav yog rab small size xwb na, rab medium twb tsis tau yog na. Kuv lub ntsej muag no tsis txaj li os, kuv qhia ncaj li koj no rau koj vim rau qhov kuv twb yog koj tus poj niam ne, kuv twb tsoob koj rab qau dua los lawm kuv thiaj paub ne puas yog? Qhia li no rau koj txhob mus qhuas koj rab qau. Kuv pab koj cov me nyuam txaj muag rau koj dhau lawm, pab txaj muag 80 kaum lub qhov muag no dhau lawm. Koj cov me nyuam loj loj tiav hluas tag lawm os Vam. Nkias mas, ntshe tsis yog nkias mas li, nkias pais xwb ne. Es leej twg pom ces yeej meem share mus rau tus Vam nyob Nplog teb. Tam sim no nws nyob tsis tau teb chaws Amelikas no lawm no, nws khiav nyob Nplog teb lawm os. Nej puas paub qhov teeb meem nws nyob tsis tau teb chaws no yog dab tsi? Vim yog nws tseem khaws rawv kuv lub niag paum cia, thaum twg nws saib kuv lub paum ces nws khib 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 ces nws pheej yuav tuaj muab kuv tua. Thiab tsis tas li ntawd los nws nyob teb chaws no ces nws muab kuv cov me nyuam nrauj nrog kuv tag lawm, nws yeej hais kiag rau hais tias nws tsis yuav kuv cov me nyuam no ces nws muab kuv yim leej me nyuam nrauj nrog kuv lawm. Tus no yog kuv tus me tub ntxawg no. Nws muab kuv yim leej me nyuam nrauj nrog kuv tib si, tsib leeg tub peb leeg ntxhais, nrauj nrog kuv tib si lawm ces nws yuav raug them child support. Ces nws niaj hnub them child support thiab. Tsis tas li los nws siab phem siab tsis ncaj, nws tseem muab lub vaj lub tsev wb koom nyiaj yuav ntawd coj mus muag tag lawm, nws muab muag rau lawv lawm kuv thiaj mus nyob tim Meskas. Ces nws tseem tiv kuv yog 10,000 dollar thiab. Ces niaj hnub no nws yeej tseem tiv kuv 10,000, tshaj 10,000 os, twb yog 13,000 no. Tab sis kuv tsis tau khiv dos npiaj os, yog kuv tseem khiv dos npiaj thiab mas tseem tshaj 13,000 na. Ces nws tsis muaj nyiaj them kuv na. Vam na, koj twb tsis muaj nyiaj them kuv cov no na, kuv tsis tau khiv dos npiaj rau koj li os. Ces koj thaum koj nyob tim no ces koj them tau muaj ob peb nyuag hli xwb na, kuv qhia no rau koj na. Koj twb tsis muaj nyiaj them na, koj them ib hlis no ib nyuag pua xwb na. Es koj twb tsis muaj nyiaj them kuv no, es koj thiaj nyob tsis tau teb chaws Amelikas no, koj thiaj khiav mus nyob Nplog teb lawm na. Es kuv faj lus rau cov neeg uas nyob Nplog teb na, yog nej leej twg pom tus neeg uas hu ua Vam Yaj, tab sis nws lub npe mas hu ua Nkias Mas no, Nkias Mas Hmoob Yaj na, los nyob rau niam no lub niag zos dab tsi ntawd lawm no na. Tam sim no nws tab tom los yuav tau ib tug niam mos ab na. Ces hais tias tus niam mos ab ntawd yog niam no nkauj ntsuag, tsis muaj niam muaj txiv no, tab sis kuv tsis paub, tsuas hnov nws tus muam hais li rau kuv xwb. Yog leej twg hnov ces pab ceev faj tus tib neeg ntawm no na, tab sis mas kuv mam muab nws cov duab coj los loos fev hauv no rau nej pom na. Yog leej twg pom no ces pab share mus kom txog ntua Vam os. No Vam na, es koj txhob khav khav koj qhov zoo zoo os, kuv hais li ntawd rau koj xwb. Koj nim mus hais kuv rab neeg cem kuv tej neej tsa, cem kuv niam cem kuv txiv, qhab kuv txiv twb tuag lawm los kuv txiv tshiab twb tuag lawm los koj tseem mus cem kuv niam cem kuv txiv tib si. Es teeb meem yog koj kuv wb xwb os, koj hais ces koj hais txij kuv xwb os, koj cem koj cem txij kuv xwb os. Es koj txhob mus kiauj txog kuv niam kuv txiv lawv mas, es koj txhob mus kiauj txog kuv tej neej tsa mas. Ua cas tsam no es koj ho yuav, nim no hais tias koj yuav muab kuv tua na, koj yuav muab kuv tej neej tsa tua na. Kuv cov neej tsa koj twb hais kiag lawm os Vam, tias kuv cov neej tsa kuv niam thiab kuv peb nyuag tus nus nyob zos 16 na. Tab sis kuv qhia koj, kuv tsis yog muaj peb tug nus xwb, muaj coob li coob. Qhia li ntawd rau koj, tej zaum koj paub tsawg zog lawm. es koj thiaj fwv txoj kev yuav mus tua lawv na. Tab sis kuv xav qhia me ntsis rau koj hais tias koj cia tseem ruam tshaj ib tug niag poj niam tais pim li kuv lawm thiab os. Nyob lub ntuj qab plab no txhob npav npav tua neeg mas, cas ib los ob los los koj yuav npav tua neeg xwb. Ho ib qho ob qho los koj twb paub paub zoo nkaus li lub koob thaij ne, es kuv mus dov tawm xwb los koj twb paub paub li lub koob thaij, koj twb muaj qhov muag tsom kiag mus pom tias ob niag thaiv niam tuaj tid lawm lauj. Es xyov kuv mus kuv yuav mus tab laj los koj twb txawm sim muaj zoo nkaus li lub koob thaij os. Es koj twb paub tias o thaiv mus puag tim daiv mees thiab lauj, es kuv yuav mus tid thiab lauj. Qhov no yog koj lub koob thaij os. Koj lub koob thaij twb zoo npaum no na Vam na, ua cas koj ho tsis thaij kom tau los rau neeg saib lawm? Es koj tsis thaij kom tau los rau neeg ntiaj teb saib es hais tias kuv tham hluas nraug li koj hais no thiab kuv mus txhiaj qau no no. Ces koj lub qhov ncauj hais xwb tsis muaj neeg ntseeg os. Es lub niag zos Alaska lub nroog Anchorage kuv nyob ntawd loj li loj dav li dav neeg coob li coob ne, es cas lawv ho tsis pom kuv txiag mas? Ho tej niag neeg nram no na, tej lub niag zos kuv nyob no me li me, mus twb tsis tau 20 nas this twb hla dhau lub zos no na. Tsav tsheb 10 nas this xwb twb hla dhau lub zos kuv nyob no na. Es neeg sib txiag lawv twb pom ne, neeg sib txiag lawv pom, sib txiag lawv twb ntes tau ne. Es yog koj hais tias kuv niam txiag puag 2009 txog 2010 no cas nim no koj ho ntes tsis tau mas? Yog kuv twb txiag npaum ntawd yog koj ntes laib lawm. Txawm yog kuv los ntes koj los kuv ntes tau lawm Vam os. Koj tsis tau hais kom kuv cov me nyuam ntxeev siab los ua phem rau kuv li os. Hais li ntawd rau koj xwb. Ho koj nim hais rau kuv hais tias kuv tej neej tsa tuag los koj nim xa nyiaj mus rau lawv, kuv niam lawv ua niam no tsev los koj nim xa nyiaj rau lawv. Tus yog koj tsis paub xu siab li na, koj puas nco qab? Thaum kuv tsis tau mus khwv nyiaj na, nyob nyob mas kuv mam li taij koj ib nyuag qho nyiaj xa rau kuv niam lawv xwb na. Kuv yeej paub hauv kuv lub siab tias kuv tsis mus ua hauj lwm koj ua xwb. Kuv yeej paub ntsoov hais tias koj no na yog ib tug neeg nplaum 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 npaum li cas na. Txij ntua li kuv mus khwv nyiaj kuv mus ua hauj lwm lawm kuv mam xa thiab. Qhov ntawd kuv xa kuv pob, kuv tsis tau xa koj pob, rau qhov kuv mus ua hauj lwm tseem laib ntau dua koj ne. Koj puas nco qab na? Kuv mus ua hauj lwm lawv tseem them ib xuab moos kaum, twb yuav luag 12 dua rau kuv na. Es kuv tseem ua tau ib hnub no 8 xuab moos 8 xuab moos tseem muaj overtime tib si na. Ho koj ua na, ib xuab moos cuaj nyuag dollar tom thov nkem na, koj puas nco qab lawm? Koj ua hauj lwm ib xuab moos cuaj nyuag dollar tom thov nkem hauv lub nroog Anchorage na. Es koj ua ib xuab moos cuaj nyuag dollar, es kuv ua ib xuab moos twb yuav luag 12 dua ne, kuv tshaj koj pes tsawg dua? Tshaj koj peb dua lauj. Npaum li ntawd lauj. Es yog koj tsis paub tu siab li os. Es kuv xa no kuv xa kuv nyiaj, kuv tsis xa koj nyiaj lauj. Yog koj yuav xam khib li koj na, qhab koj tus muam na, niaj hnub tuaj thov kuv nyiaj na, niaj hnub tuaj thov koj nyiaj. Es koj hais kuv ne, kuv twb hais tias saib seb li cas mas yuav xa los xa xwb. Niaj hnub no kuv twb tsis khib kuv twb tsis hais ne. Kuv xav tias ntiaj teb no koj tsis muaj pes tsawg tus muam a, niam txiv tsuas xya tau koj ib tug nyuag muam pob zeb xwb a, es kuv pab koj hlub a, es kuv tsis xam khib li koj Vam Yuav. Tsis muaj qias neeg ntawm koj, es cas koj yuav mus xam khib luaj? Koj xam khib na, koj hais los koj tseem ntshai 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 kuv thiab, mas koj tseem twb tsis pub kuv pom koj lub ntsej muag li no thiab na, qhia rau koj lawm. Ho kuv na, kuv hais ces kuv yeej tso kiag kuv lub ntsej muag rau koj pom ntag. Ok, kuv yeej tso kiag kuv lub niag ntsej muag, koj hais tias kuv lub niag ntsej muag qias neeg no rau koj pom los mas, kuv yeej tsis tau ntshai koj a. Es hais li ntawd rau koj xwb os Vam, es koj tsis txhob nim no xav xav thab plaub lawm no. Tsam ib ntsis ces kuv txwv tuag nthi kuv tsis pub koj cov me nyuam tim no xa ib dollar nyiaj los rau koj yaim os, vim rau qhov koj txoj kev tsim txom peb cov niam tub txaus dhau lawm na. Koj puas nco qab es koj nim ntaus nruas nrov phi phoov muab maiv cab pov tseg nraum zoov es koj mus huas koj tus me ntxhais uas nim no pog yau tus me ntxhais es los yuav txhij yig es coj tom Hmoob dab tsi los es tsis muaj xeem es tam sim no muaj ob niag ka ntawd na. Koj twb mus huas tus ntawd los ua koj tus me nyuam es koj twb muab kuv tus maiv cab kiag mus pov tseg nraum zoov los sav. Koj ua npaum li ntawd rau tej me nyuam, tej me nyuam tseem hlub koj. Nco zoo zoo na, kuv tus ntawm no tsis tau ntshai koj na, qhia rau koj li ntawd na. Yog kuv ntshai koj ces koj yeej tsis swb kuv 30 hnub nram ntej los mas. Vim rau qhov tias koj xav hais tias, koj mloog zoo na, koj xav hais tias kuv nrog koj nyob es kuv ruam ruam li es kuv nyoo koj li nyoo koj xwb, es kuv yeej tsis siv kuv lub laj lim tswv yim ntse los hais koj, kuv nyoo koj nkaus xwb. Es ntshe kuv nyob kuv lawm ces ntshe kuv yuav nyoo koj li qub no. Txhob npau suav, koj kuj nco, wb mus hais khuaj rau lwm ne, koj swb kuv rau lwm ne. Cov vim yog cov neeg txawj dag li koj no na, cov neeg txawj dag li koj, es wb mus hais rau lwm, koj dag rau lwm koj thiaj swb kuv los mas niag ntsej muag vam. Txawm yog phem lim hiam li koj es niam txiv thiaj tuag tas koj thiaj ua ntsuag kob huam li koj los mas, es koj thiaj tsis muaj niam muaj txiv los mas, es thiaj tsis muaj neeg qhuab qhia koj es koj thiaj lim hiam li niaj hnub no es koj thiaj li mus tau es nim no pog dawb koj niag maum dev ntawd ces koj thiaj li xav hais tias ntshe koj yuav tau nyiaj no mas koj xav na, koj yog ib tug neeg ntshaw nyiaj na. Koj puas paub tias koj yog ib tug neeg ntshaw nyiaj na Vam? Koj yog ib tug neeg ntshaw nyiaj na. Thaum ntawd koj los hais rau kuv li cas na? Koj hais tias koj niam yuav mus yuav ib tug poj niam mas muaj ib pab me nyuam mas me me mas, niam muaj ob tug noj nyiaj xiam mas yog los txog mas tseem tau kiag ib pob nyiaj xiam thiab. Tsis tag li ntawd los tseem los lav cov niag nyiaj xyoo thiab mas koj niam, ntshe wb yuav tau nyiaj ntau mas ntshe kuv yuav nplua nuj muaj nyiaj os. Koj yog ib tug neeg ntshaw nyiaj, ces hnub no koj thiaj zoo li koj. Es thaum ntawd wb sib nrauj kiag lawm los kuv twb hais rau koj tias koj niam liam liam hais tias kuv niam mus txiag qaub, es yog kuv lub cev ntawm no na thiab kuv lub pim no na, tau mus pw kiag rau ib thaj chaw twg rau niag thaiv ntawd muab kuv txiag kiag es lawm no ces koj twb yuav kom kuv mus cog lus thaum uas xyoo 2010, koj twb kom kuv mus cog lus yog tias nim no koj tsis nco qab koj cov lus los. Koj twb kom kuv mus cog lus es xyoo 2010 es yog hais tias kuv mus tau muab kuv lub pim thiab muab kuv tus kheej no pw kiag rau ib thaj chaw twg rau lub niag zos Alaska ntawm ko, lub nroog Anchorage hauv ko es pw kiag rau thaj av twg es thaiv muab kuv txiag kiag lawm no ces kom kuv tuag kiag, kom kuv tsis txhob ua neeg nyob, lub 2011 es kom kuv cia tuag kuv txhob tau ua neeg nyob no ne. Es kuv twb ua neeg nyob txog tav no, 2010 los txog tam sim no 10 xyoo lawm Vam Yug, tau 10 lub xyoo lawm es kuv twb tsis tau tuag na. Es niaj hnub no kuv tseem muaj nyiaj nplua nuj, kuv tseem nyob kaj siab lawm es kuv twb ruaj rog lawm nej saib seb. Es kuv twb tseem nyob muaj nyiaj nplua nuj, tseem rog nphaws li no ne los. Tej sab niag caj npab loj li loj nej tsis pom los? Es Vam, es koj tsis pom kuv los? Es kuv twb tsis tuag li ne. Es kuv niam yug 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 tshuav pob txha ntag. Kuv niag rog rog a, tab sis lub niag foom no xyov yog muab kuv ua cas xwb es kuv thiaj li nim no pom li no xwb los. Tab sis nej ntsia seb, kuv tej niag caj npab mas nws tej niag sab mas puv li puv. Es Vam, kuv tsis tau ua ces koj nyiam hais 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 koj tuag kiag lawm los tsis mob tsis khaus kuv. Koj nyiam hais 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 koj tsab taw kiag lawm los tsis khib kuv. Koj nyiam hais hais koj ua kua tag los kuv tsis txaj muag. Kuv lub ntsej muag loj loj dav dav. Vim li cas? Vim qhov kuv tsis tau mus tsoob qau li koj hais. Koj thiaj yog tus mus tsoob pim, koj thiaj yog tus neeg ntshaw nyiaj, koj thiaj xav tias koj mus ua ntshe koj yuav lub neej yuav muaj nyiaj nplua nuj. Thaum wb sib nrauj kuv twb cog lus rau lub ntuj daim av, koj twb nrog kuv tsa taw tib si. Es koj twb hais tias yog kuv nim tau mus txiag qau ces kom kuv lub neej pluag kob huam txom nyem, kom kuv tsis txhob nim no muaj neej ua ho kom, ho yog hais tias koj lam nim no iab liam kuv xwb ces kom koj tsis dhau 5 xyoo tom ntej no kom koj lub neej puas kom tag nrho no ne. Saib twb tsis tau muaj 5 xyoo es nim no koj tus me niam tas siab twb mus txiag kiag nom npis lawm los sav. Es nim no twb mus ua kiag nom npis tus niam lawm ne. Es koj nyuam qhuav sawv kev tsees mus Nplog teb xwb ne. Es koj mus puas tau muaj ib xyoos na? Tsis tau a. Lub 4 hlis no thib 21 mas muaj. Koj nyuam qhuav mus kiag xwb na, xyov tau tsawg hli xwb. Nws twb mus txiag kiag qau lawm. Es li no kuv thiaj tias ntuj, nej tus ntsuag nyiaj ntsuag kub nej qhuas qhuas, zoo siab tshaj plaws. Es kuv thiaj muab koj thiab koj ob tug tij laug coj mus tso hauv tias nej tus ntsuag nyiaj ntsuag kub, thaum ntawd nej yuav muab kuv ntaus yog haus tsis haus, haus los sav no ne. Koj puas nco qab? Koj twb mus yuav koj tus ntsuag nyiaj ntsuag kub los koj niam mus nqus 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 nws lub pis, yaim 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 nws lub pis. Koj thiaj yuj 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 tshuav ib niag tsuag txha twb yuav tuag tiag tiag li es. Nim no koj twb mus hais tim koj tus tij laug laug ne, es hais tias koj mas mus hauj lwm los los ni, los txog mas nws yuav kom koj yaim, kom koj aim mas yuav kom koj yaim tib si. Koj aim koj tsis yaim mas hais tias niam tsis hlub, noj mov tag da dej tag mus pw los yuav kom aim kom yaim tib si. Koj yaim yaim lub niag pis tsw tsw phem koj yaim tsis tau koj yuav tuag. Qhov no yog kev npam poob rau koj, vim rau qhov ub kuv lub pis no koj tsis tau yaim li os. Yog koj lam yaim thiab no twb yuav zoo thiab yom, tab sis koj tsis tau yaim ne, ces koj mus yaim lawv lub, koj puas nco qab? Txoj no yog kev npam koj vas os, es koj thiaj mag yaim pis os, qhia li no rau koj lawm. Es niaj hnub no koj tseem kev npam tsis tau txaus koj los? Koj puas paub tias tam sim no na, kuv nyob muaj kev kaj siab lug, kuv muaj ib tus tus nyiaj. Kuv xav hnav lub niag tsho liab qab li no xwb los tau. Kuv xav coj txoj niag hlua kub ntawm no los laib. Es txoj niag hlua kub no kam yog 1200 diav. Qhia li no rau koj. Ho thaum kuv nrog koj nyob ces kuv coj txoj niag hlawv ploos xwb. Es koj mus nyob tim Nplog teb lawm yog tias koj txom txom nyem, ces txhob ua phem rau kuv. Ua zoo hais me ntsis ntshe kuv tseem hlub koj, kuv tseem xa dua puav los pub koj pob, rau qhov kuv tau ib tus nyiaj no lawm lauj. Thaum kuv nrog koj nyob kuv txom nyem dhau. Nim no kuv tseem rov ua tsaug rau kuv tus kheej hais tias yog tsis muaj koj kuv thiaj muaj hnub no. Kaj siab pom. Txoj kev npam twb poob los rau koj, koj twb yaim yaim pis txog ntua niaj hnub nim no, es koj yaim tsis tau koj thiaj li khiav Nplog teb. Ua zoo tsam ib ntsis ho tau niam mos ab ces ib ntus koj cov nyiaj, tus niag pob ntseg loj loj thiab plaub caug caws ho tag lawm ces hnub ntawd koj tus niam mos ab ho yuav muab koj pov tseg, ces hnub ntawd koj tsis muaj chaw mus khuam qhov twg no. Hais li no rau koj xwb os. Ho kuv ces niaj hnub no kuv tsis tau mus ua neej tom ntej li ntag, tsis tau yuav leej twg, kuv tseem nrog kuv cov me nyuam nyob. Kuv tseem nrog kuv cov me nyuam nyob, kuv tseem hlub lawv, lawv tseem hlub kuv, peb tseem noj qab nyob zoo, peb muaj nyiaj muaj txiaj, khau rau ntau li ntau, nej puas xav pom kuv cov khau kuv cov me nyuam cov xwb, saib no vam no. Ntov nws tsis pom los tej nyuag khau nram no ntau tshaj plaws, ho haj tseem muaj ib co haj tseem nyob rau ntawm no thiab, ntau npaum no thiab lawm, ib co haj tseem mus nyob hauv qab basement lawm thiab os. Ib co tseem nyob hauv qab basement hauv lawm twb tsis tau tso koj saib. Peb cov niam tub tseem nyob luag ntxhi li no. Kuv twb tsis nco qab nyuaj siab os niag Vam Yug. Ua zoo zoo na, tsam ib ntsis ces koj niag niam mos ab ho hnov hais tias koj yog ib tug neeg tua neeg no ces nws ho tsis yuav koj los, rau qhov tias nyob teb chaws tim koj tua neeg yooj yooj yim li os. Ces tsam ib ntsis koj ho tua nws thiab, ces koj ho tua nws li koj tua kuv, tab sis twb yog kuv ntse kuv thiaj tsis tuag rau koj. Tab sis tsam koj tus niam mos ab lub hlwb tsis tau npaum kuv lub thiab ces koj ho tua nws thiab los. Ua zoo tsam koj cov niag pob ntseg loj loj, plaub caug caws tag lawm ces thaum no koj tus niam mos ab muab koj veg os, ces koj ho yuav tsis muaj chaw nkaum. Ok, ces thaum ntawd koj tsis muaj chaw coj cuag. Ho kuv li na, niaj hnub no kuv tsis muaj koj, kuv ib leeg kuv muaj ob lub tsheb. Ua tsis ob lub, peb lub diam. Kuv twb muaj peb lub tsheb tsav diam. Ok, es kuv tseem muab ib lub pub rau kuv tus me ntxhais hlob Maiv Paj Zeb tsav lawm, kuv tsav ib lub. Ho kuv niag phooj ywg tseem muaj ib lub thiab. Ces kuv twb ho mus yuav tau ib lub rau kuv tus me ntxhais nrab nim tsav lawm thiab. Tej no yog kuv lub peev xwm, koj tsis muaj peev xwm ne. Ces npaiv npaiv koj na, Vam na, nyob tim ko yog txom nyem heev no ces ib qho qho los koj yuav tso kuv cov duab. Kav tsij tso koj thiaj tau nyiaj os. Qhov ntawd kuj yog qhov very special, kuv nyiam tshaj plaws qhia li no rau koj. Qhov ntawd koj mas kuv nyiam thib ib kiag li os. Yeej meem tso nawb, kuv mas nyiam nyiam li nawb, kuv mas nyiam tshaj plaws. Qhov ntawd koj mas kuv nyiam tiag tiag. Vim yog hais tias thaum ntawd mas kuv loj los loj, rog los rog, ntshe kuv lub paum yuav loj heev zoo thiab. Kuv tseem rov qab xav pom lawm vim rau qhov tam sim no kuv yuag zog. Hais li ntawd rau koj xwb os Vam. Es yog li tib no no ces pab siab muab koj txog ntau tus Vam Yuag na, nyob rau Nplog teb na, thiab pab siab kom txog ntua rau nws tus, yog tias kuv tso cov duab es sau npe ntawd xwb tsis txaus nws tus tij laug siab. Txhob poob siab, kuv nyob Sheboygan, Wisconsin no xwb. Tsis txaus siab, ya nyoob hoom tuaj, yog tsis muaj nyiaj hais kuv, kuv mam pab yuav pib nyoob hoom ib nra. Txhob txhawj, peb tej no siab loj loj dav dav li. Twb tsis tau ntshai nej ib qho me me li, nej cov niag neeg lim hiam li nej mas. Kuv tsuas yog ntshai tus neeg zoo xwb, ho tus neeg lim hiam li koj thiab koj ob tug tij laug ces kuv tsis tau ntshai li na, tsis tau ntshai ib qho kiag li na. Yog kuv ntshai mas kuv twb tsis muab kuv lub niag ntsej muag ntawm no tawm los hais na, tab sis kuv tsis ntshai os, es kuv thiaj muab kuv lub ntsej muag no tawm los hais nej na. Es leej twg pom los kav tsij share mus, coj mus tso YouTube kom nej tau nyiaj los tso tib si na, kuv tso cai lawm. Tab sis niag Vam Yuag, yog koj yuav tso kuv cov duab liab qab, kav tsij coj mus tso thiab, qhov ntawd koj mas yog kuv qhov very special, kuv nyiam thib ib kiag. Kuv nyiam nyiam li, kav tsij tso tsam koj tsis tau nyiaj, ok. Koj nyob tim ko koj txom txom nyem, es yeej meem tso koj thiaj tau nyiaj na. Vim rau qhov tias kuv nyob ntawm no na, kuv mus khwv no, zoo nkaus li kuv kuj ua hauj lwm tau nyiaj me me xwb os. Ib xuab moos no kuv tau nyuag 15 nyuag dollar xwb. Ces kuv ib daim tsev no kuv twb lav 1000 lawm thiab, ces ib hlis no kuv lav 2000 thiab. Ces kuv yuav li ntawd xwb ces kuv them nqe ub nqe no tau 1000, kuv khaws tau 1000. Es nim no npaiv npaiv nej na, es nyob zoo koj na, Vam Yuag na, koj tsis txhob tuaj tsis tsim teeb meem lawm. Nco zoo zoo hais tias lawv hais koj xwb, mob mob koj kawg. Koj tsis yog pob zeb, koj tsis yog hlau, lawv los tsis yog pob zeb, lawv los tsis yog hlau. Koj yuav tua kuv niam kuv txiv, ywj meem ua ywj koj lub siab, raws li koj lub siab ntshaw, tab sis ceev faj koj tus kheej. Lo lus no yog lo lus faj kawg nkaus rau koj, es npaiv npaiv koj na. Yog cas no los tom ntej, koj tej lus iab liam kuv, txog thaum kawg wb mus hais nram khuaj, koj yog tus lees koj tias txhua yam ntawd yog koj dag, txhua yam ntawd yog koj yeej ua muaj tseeb, txhua yam es koj dag hais tias kuv niam tsis yuav ris yuav tsho koj hnav, tsis yuav kho koj rau, tsis yuav mov koj noj, kuv niam cia koj noj mij, tej no koj lees tias koj dag. Qhov koj yuav xuas riam tua kuv, koj muab kuv ntaus nqaij doog to ib kab ntev li no, koj thaum xub thawj koj hais tias tsis, koj tsis tau ua, tab sis txog thaum kawg nkaus qhov final, koj lees koj rau koj tus kheej tias tej ntawm no yog koj ua tag nrho, qhov no thiaj yog qhov tseeb qhov proof qhov true, ok. Nco zoo zoo tias koj ua lawm ces yav tom ntej no koj txhob npeem tias yog kuv no na. Ho kuv qhia ib qho me me rau koj ntxiv, kuv tus niam tais Suav uas koj niaj hnub cem cem ntawd na, es koj hais tias koj mas nim xav muab wb tua pov tseg es koj los tua koj peb tug me nyuam. Qhov no yog ib qho txhaum txoj cai nyob rau lub teb chaws Amelikas no thiab. Yam li kuv niag poj niam es tsis paub qab hau no xwb twb txhaum txoj cai lawm na. Ces kuv qhia koj hais tias qhov ntawm no yog koj nrhiav teeb meem rov rau koj tus kheej thiab xwb os. Kuv tus niam tais Suav no nws tsis muaj ib qho cuam tshuam dab tsi txog rau kuv lub neej thiab koj lub neej sib nrauj sib tso. Nws tsuas yog tuaj sab Amelikas ntxhais lus rau kuv xwb os. Qhia li no tseeb tseeb rau koj, tus neeg pab kuv ntawd yog kuv tus txheeb ze ntawm kuv ib sab yog ib lub roj ib lub ntshav nchuav los. Nws yog tus pab kuv qhia li no rau koj tsam koj ho tsis paub zoo, koj niam tias koj tsis tau ntxub nws txog qhov ntawd. Tsam no tawm los lawm ne, tsam no qhov tseeb yog qhov tseeb ne, koj twb tias koj mas nim xav muab wb tua kiag qhov wb nim nqa daim ntawv liab pliv rau ub rau no no ne. Tus neeg txawj dag ces txog thaum kawg kiag ces txhua yam yeej tawm los ntawm koj lub qhov ncauj dag lawm qub thiab xwb os Vas. Es koj yog neeg dag ces txog thaum kawg cov lus ntawd rov yog koj cov lus dag xwb. Koj twb dag tias koj tsis tau hais tsis tau ua, tab sis txog thaum kawg koj twb lees koj tus kheej, ok. Koj hais tias koj tsis tau ntxub nws, tab sis txog thaum kawg koj twb hais tias koj lo lus dag twb tawm tuaj tias koj tseem yuav tua nws thiab kuv thiab nram es cov wb mus mus nram kuaj, tab sis nws nrog kuv mus ob zaug xwb tiag tiag na. Hais li no rau koj ces ceev faj koj tus kheej thiab. Tsis tag li ntawd los ho saib xyuas koj tus kheej kom zoo, tsis txhob npav hais tias yuav mus muab tus ub tus no tua. Koj ces koj, kuv ces kuv xwb nawb, kuv thiab koj xwb. Kuv cov neej tsa tsis muaj dab tsi cuam tshuam rau koj li. Tsis txhob npav yuav mus tua lawv ua zoo, tsam ntsis koj mus hlob kav hlau no tsis muaj hnub tawm ces thaum ntawd koj yog rov tu kaw koj ces koj yuav tu siab li niaj hnub no koj tu siab rau kuv na. Niaj hnub no los koj yog tus ua rau koj thiab xwb. Ok, bye bye.